Sì, sì. Amen. Maredde mahida.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata ama ni Tuhan Yesus Kristus, nang pasu-pasuhon itu hita ragam ni pasu-pasu, partodion sian banua gijang, di bagasan Kristus, ay dipilih dohita di bagasan ibana, adorang soojak dopeta noon, asabadia hita, jala soha surahat di adopan nai, di bagasan holong ni rohan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale debata sitolusada, debata ama, anak dohotor di perbadia, nama dok moliate mahami tuho, ala ditokpa di palua jala di perbadia ho hami, hinorhoni asi dohot holong ni roham nagudangi, sairamoti mahami di bagasan permarad dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasu sudah ni habolhal nani tu harajaumu na di banua gijangi asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata, ima nasian patik perjolo dohot lapatanna. Patik perjolo, ahu roja hoba debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup ahu baenommu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata mangulahon naubar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tu patimi. Amen. Mari deh. Oh
tatopoti ma dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehum matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asahot rohanami marha porseau laho mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonot doha tani Tuhan Yesus Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat. Hupasonang pehamu, buat tamu maaugaku tuhamu, guru hamu masian au, ayanak nalabot doau, jalan aseret marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, ay labok do augaku, jalan yang dohot nahu haporsot, hasangapom mari debata na digejang. Amin. Mari dehita. Tatangihon maha tani debata, turpuk epistel diari minggon, imanan yainat sian,
Yesaya 24 ayat 1 ayat 8 marsika sorni mahita amanginang madja. Alay anggon waeng tangihom ma ale Jakob naposok kido ho ale Israel nang hupiliti. Ayu sehonokku ma aek tu jolma nama uas dohot akka sungai tu nama hiang. Usai honokku ma tu todikku tu pinoparmu nuai jala pasu-pasukku tu pinoparmu sogot. Sadaon madok Jehovah na punaahu jala sadaan marpangarahon goar nisi Jakob jalana asing use manuraton dohot tanganna Jehovah do napuna au huhut mangasahon goar ni Israel. Jalatung isema tudoson ahu majou di pabua mai jala di pajojor diau olat ni nahu patadik patidang bangso sa leleng-leleng nai dohot akka nama sa sogot di pabua hianma. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari dehit. Tahatidak maha porseotai songon na tinidakon ni dongata saha porseot di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mapalangi dohotana. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabe asiaton di perbadia adorang soha ubuan. Ido tuhata natu maun nabernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung di tano namulak mangolu di hari patoluhon namanai tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo nasuha tu dosani
disima ibana paimamulak so tutano on manguhu mihalak na mangolu do namate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akka nabadia do deha sesani dosa do dihatai namandok mulak mangolu do sogot di daging nihalak nong mate do diangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor ina Deborah.
tabigema titing namasa namaragam di ita seminggu. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapa ihut-ihut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 31 Mei 2026. Na perjolo gowarni Minggu ta sadarion ima Minggu trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu gabe sitidangi di debata si tolu sada. Nomor 2 kelompok Kortu hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 pukul 7.30 ama Jeriko ina Kamis dan Sia pukul 10 ama Huria ina Esther ina Hana pukul 10.07 ama Salom ina Deborah RHKBP. Nomor 3 hari tau tu Minggu tanggal 7 Juni 2026 Sian sektor Nasaret di pukul 7.30 keluarga R Pasaribu inang Borupapahan pukul 10 keluarga A Marpaung inang Boru Sinaga pukul 10.07 Rina Tumiar Boru Pasaribu Serli Boru Marpaung. Napa Paton ibadah di Minggu pukul 7.30 di tanggal 7 Juni 2026 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napa limahon pasahat ulos hatuaon. Di Minggu sadarion di parmingguon pukul 10 tapatu pado pasahat ulos 70 tahun tu inang nyonya tapu bolon Rusmei Boru na 70 tubuh 25 Mei 1956 sian sektor Efesus tapatu pamai anong dung sipul titing. Nomor 6 ruas namoding nunga jumolo marujungolu inang moina Boru nenggolan na di hari Jumat tanggal 20 Mei 2026 nasalpu tubuh tanggal 10 Agustus 1946 tutup usia 70 tahun sia bulan sian sektor Judea tatangyakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tina dikonna Laos sadariodo di Patupa do permingguan di rumah duka pukul 7.30. Na papituhon pesta parheheo sikola minggu HKBP distrik 28 Deboskap di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 Manang Mersogot di Patupa do pesta parheheo sikola minggu HKBP distrik 22 Deboskap maringanan di gedung Ronatama Convention Hall. Borhak do rombongan anak kota sekolah minggu sian Huriata Parsidoho do anak kota tu grand final kegiatan lomba storytelling dohot got talent. Perlu foto kami peserta storytelling berhasil masuk grand finalis urutan kedua dohot peserta got talent berhasil masuk grand finalis urutan pertama hasil view like dan donasi video YouTube. Mau lihat tema di sudi dukung atta tatangyak kema asa dengan merdalan kegiatan grand finali Marsogot jala las rohaniaka ya anak kota. Nomor 8 retreat pungguan inahanna di hari Senin dohot hari Selasa tanggal 1 Juni dohot 2 Juni 2026 di Patupa pungguan kor inahanna do retreat maringanan di Pilla Sejuk Ciawi Bogor ni uluhon ni paditata adop Talsman Nababan didampingi calon padita Ingwer Dirgahayu Sihotang Dewan Koinonia dohot Paniroi seksi Parpuan. Napasiahon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 2 Juni 2026 sektor Judea keluarga dibagas ni keluarga R Nenggolan inang Buru Manik sektor kanan BPH sektor Efesus keluarga
dibagas ni keluarga Huta Galung Boru Siadari, sektor Galatia dibagas keluarga Roriski Sitijak, sektor Filipi dibagas ni keluarga F Purba Inang Boru Sioping, sektor Philadelphia dibagas ni keluarga B Sitopul Inang Boru Pasaribu. Rabu tanggal 3 Juni 2026 di sektor Sion di keluarga T D Matodang Inang Boru Pangaribuan, sektor Betania keluarga J Panjaitan Inang Boru Sirait, sektor Roma keluarga Nyonya Sagala Boru Limbong, sektor Nasaret dibagas ni keluarga R Sinaga Inang Boru Tambunan, sektor Kolose dibagas ni keluarga P Silalaki Inang Boru Siregar, sektor Bethlehem keluarga dibagas ni keluarga S Siagian Inang Boru Sinaga, alamat Boima Tabereng di Hartas ni Warta Jemata. Nomor 10 pertangyangan sektor seksi lansia di hari Kamis tanggal 4 Juni 2026 pukul sia di Patupado pertangyangan seksi lansia di sektor Maringanan dibagas ni keluarga Amang Situa W Huta Barat Inang Boru Manalu sian sektor kanan Sungguli Hamima Tusude Amanami Inanami lansia asa retama madohoti pertangyangani. Nomor 10 sada pembinaan pengurus Manang BPH seksi BPH Punguan Kor dohot BPH sektor di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 mulai pukul 8 di Patupado pembinaan dohot pembekalan pengurus seksi di Tolu Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia BPH Punguan Kor dohot BPH sektor Maringanan di gedung Soka Welaretika Cibubur. Kegiatan on ima sadasian program bidang pembinaan panitia tahun transformasi 2026 Sungguli Hamima Tusude utusan naung ditotuhon ganup seksi dohot sektor asa hadir ma tepat waktu. Nomor 12 amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 nanengro patbaut tado papungu amplop tu pembangunan. Nomor 10 tolu titing marbagas titing paduahon naing majalo pamasumasuan pardongan saripeon ma Michael Baktiar Hasugian anak ni halak amatta Johnson Hasugian tubuh ni halak inatta Delita Boru Tinambunan Nahinan, alamat Jalan Pekapuran nomor 24 RT 2 RW 22 Sukatani Tapos Depok, Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sektor Roma. Dohot Oroanna Ayu Ika Embun Tiara Boru Tinabunan Boru ni halak amatta Dedi tubuh ni halak inatta Retno Karuniawati, alamat Kampung Sindang Karsa RT 5 RW 7 Sukamaju Baru Tapos Depok, Huria GKI Palsi Gunung terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 di HKBP Resort Cimanggis. Nomor 14 torop ni ruas nama dohoti permingguan Minggu tanggal 24 Mei 2026 gudangna 852 halak. Hari Senin tanggal 25 Mei 2026 gudangna 140 halak. Nomor 15 ruas nama ulang tahun kelahiran 36 palak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 1 Juni 2026 hatani debata pasikopo las niroha amuna tersurat di poda pitu ayat 16 di tanganna siamun do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraun dohot hamuliaun. Nomor 10 pitu pilihan iuran diakonia sosial Huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial Huria di Bagasan Minggon walu kepala keluarga godangna
1.825.000. Nomor 10 lalu pilihan bulanan dohot tahunan torop na pasaton pilihan bulanan dohot tahunan di bagasan mingguan godang na pitu kepala keluarga godang na hepeng na 2.075.000. Nomor 10 lalu keuangan huria sia juta 102.715 rupiah. Pembangunan Sadabe 2.577.525 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.791.100 rupiah. Jumlah 22.442.200. Molotung adong pilihan naso tercetat manang salah redaksi aka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radedo kami padingkaton. Mulai tema pasat kami tu sudah ruas nang pasaton pilihan bulanan dohot iuran diakonia sosial 1 bulan Mei 2026 dohot hamulateon tu akan naso pasato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganu bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Akatiting manang informasi naso husahon hami song-songoni ima na titing parhepengon lengkap boy mata jaha di harautas titing manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barcode manang QR kode nang rade di bangku tabe. Songoni ma titing na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta sai di pas-pas buhatta ma piliani bain sangap di goarna. Amin. Sonari hujau kami ma inang Nyonya Tampu Bolon Rosmei Boru Nabi Tupulu tu jolo laho macalu ulus. Tu. Mulai tema di Tuhan na mga leo partikian di hita sian huriata HKBP Cimanggis di tikyo di parminggon na rianon laho pasahaton ulos 70 tahun tu inanami na holongi hami inang Nyonya Tampu Bolon nang Rosmei Boru Nabi Tupulu na tongon marumur 70 tahun di tanggal 25 Mei 2026. Hatan itu hatta hujaha mana tersurat di Yesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatu tuamu saya totong doau jala rodi na ubanon saya ahu do mangusuk kamu ahu do mapahesa na saya laon ahu do mangopa ahu do mangabing jala ahu paluahon nuaing 70 tahun umur nagat jangi diring-iring di pasu-pasu di batado inang madala ni ngulu pagudak ko nakaya nakon huhud dang tading diaka parsauran alani di pasu-pasu Tuhan mainang mamulu sa kapartikian si basa-basa honon di batado pitu juluanon totong di bagasak kahipason didongani tujuluanon nang totong manangyak konak kapoparan alani upasahat tami ma ulus las nirohaon di nong 70 tahun mainang lasma rohamuna majalosa sahat di Sulu ma sahat tubortean ni Tigaras di pasahat huriata mauluson tangyang nami totong ma di pasu-pasu Tuhan tupanggabean satu parhorasan butima.
tabigema kor gabungan ama.
Marede mahita, huhub mata papungu pelean sada A, dot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion minggu Trinitatis,
Ima na tersurat di Evangelium Matius bidu 20 alu ayat 10 ayat 20. Jala topik ni ibadah ta gabe sitidangi ni debata si tulusada menjadi saksi Allah Tritunggal. Pujaha mahatani terpuhi hamunak kanamang dok dainang tapai hutihut masongonom ma hatana tersurat disi. Alai nalao do anggo sisianna na 10 sadai tu sadadolok na diluat Galilea songon naung tinonahon ni Yesus tunasida. Jadi dung di idanasida ibana disobba maibana alai na ganggu do rohani na deba dungi didapoto Yesus manasida di dokma nunga sahat tuau nasa huaso na di Banua Gijang dohot na di Tanoon lao mahamu pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak dohot tod di perbadia laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata naung hupatikot tuhamu ai idama saina dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajalni hasianganon ido sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hamunak kadamang do dainang turpuk tau di goari do jami tahun amanat agung imana gabe situhu manang inti hata pertandingan, kata-kata perpisahan. Siat Tuhan Yesus ada orang so manaiki banatu Banua Gijang. Jadi ini adalah amanat agung, pesan terakhir, apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab orang-orang percaya, apa yang menjadi tugas para murid ketika Yesus naik ke surga. Adong tolu disiak kadamang dok dainang ulaon manang situhu persuruan di Tuhan Yesus tuak kasih sianna jalalos oddo nang persuruan na tuhita. Na parjolo didok disi podai hamuma saluhut bangso. Jadikanlah semua bangsa muridku. Dungin apa duahon di hamuma tu bagasan goarni debata ama anak dohotod di perbadia. Baptislah mereka ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dungin apa tuluhon azari hamuma nasida mangaradoti hatani debata, ajarkanlah mereka melakukan perintahku. Behado responni akasisiani tutugason. Behado nang respota taringot tu persuruan ni Tuhan Yesuson. Bagaimana respon kita? Mangalusion akadamang dok dainang totu dang bahenota alusna muluk-muluk. Kalau kita disuruh menjawab pertanyaan ini, kita tidak akan menjawabnya dengan jawaban yang muluk-muluk, yang hanya lip service. Bohado kita meresponon, unang pitor tadok siap, habedang siap. Ala niaha, ala di paado perdotu hita, tu sada situasi naik konta adopi. Kita akan berhadapan dengan konsekuensi atas pilihan untuk perintah Tuhan ini, untuk mengikutinya. Ada konsekuensinya. Sederhananya, mulai halak batak, sisogo do halak madok nasito, siap dibenci. Alani adong do konsekuensinya. Alani taida majolo, bohado responnya kasih siani. Bagaimana respon mereka ketika Yesus memberikan mandat tugas untuk 3 hal ini. Tajah mazua manginang ayat 10 itu. Rakma hitamat zahon. Iya. Jadi dung di danasida ibana disobba maibana alai naganggu do rohani nadeba. Ketika melihat dia, mereka menyembahnya, tetapi beberapa orang ragu-ragu. Odo gambaran ni respon ni zolma, song respon ni sisianon. Dan itu gambaran yang sangat manusiawi doi.
Bisa saja manginang di dalam satu ruang ibadah songo kita merpungu, bahkan mungkin roh hatta sendiri boydo dua halo berdampingan. Molo di suku kita, sungguh-sungguh doh kita beribadah, sungguh-sungguh. Saya yakin kita ini sungguh-sungguh menyembah Tuhan, sungguh-sungguh. Ala yarong doh hitaon naganggu taringot tu pardongan yang di debata di nguluna. Adong. Ala biasa doh hita dung martangi yang amen dung tapangi dua letong gelisah. Kita berdoa, tatangnya kom makan tapangi tu debata tahirim. Amen. Ngapos berohamin na ay mada sobinoto mang nabuyo nanon. Jadi bersamaan dengan pujian itu, kekaguman itu kepada Tuhan, permohonan itu, muncul juga rasa ragu-ragu. Jadi unang pola tabulyak kasih sianona teh ngai sob baji susia lai tong ragu-ragu. Itu manusiawi. Molo nasida di konteks naon? Yesus mati, mereka merasa kehilangan. Dan adong bepangut sadean. Dung hehe muse lasir rohana sida antara benar apa tidak ini. Alayo muse dung obak puluh hari naik muse tuban wagijang ay buhan naman waingon isi naman dongan nami. Jadi ada keraguan-raguan di samping mereka mau menyembah Tuhan, menyembah Yesus, tapi mereka dibarengi dengan keraguan-raguan. Jadi gambaran ningulut tadi godang dohita ringkas martangi yang alai tong tibo tingkat keraguan-raguan nama dalan ningulun. Itu realistis dan pola bermanis mulut kita rupani anggo aba molong martangi yang terpos rohakun. Jadi selalu kembali kepada berdoa, tetapi rasa ragunya masih muncul. Alani bohado Yesus merespon kemanusiaan nagalei. Bagaimana Yesus merespon murid-muridnya yang ada dalam dua pikiran dan tidak terkonsentrasi pada satu komitmen. Bohado di dokut Tuhan Yesus tiba tunasidak kamanginang. Caca hamajo ayat 10 walu. Dungi didapoton Yesus manasida di dokma nunga sahat tuau nasa huaso na di banuagijang dohot na di tanoon. Yesus mendekati mereka dan berkata, kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Hatani Yesus odo sebenarnya nagabe otoritas manang legalitas nasida dohot persuruan ni debatatu nasida. Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Nunga sahat tuau nasa huaso na di banuagijangi dohot na di tanoon. Molo di dunia modern bau me eskana legitimasi kuasa Tuhan itu. Ay perlu do SK, perlu. Itulah yang menjadi mandat. Di mana-mana para pekerja legal standingnya di situ adalah surat keputusannya, SK-na, dan sangat-sangat diperlukan. Alani perintah nadilion ni Tuhanon mardongan otoritas do asai kebolong makir ragu-raguan nasida madalani tugas do tanggung jawab. Lasong ni do hitak kamanginang. Karena jika seorang katakanlah begini, bahasa molo polisi mangabetita di dalam torso, bahasa torso hita, ada legalitas hukumnya. Ay molo somar seragam boybana mangabetita arang minuto nabi gali. Bahasa Allah hita disuruh, misalnya di lampu merah tanah rame-rameon. Molo suadong disi petugas babebas lu hitakan manang natu dia pelepui pokok nasal sanga suruk ale molo dong isi jongjong torsong ni mahita menak sulit ada legal standingnya dia petugas di situ sehingga dia berhak mengatur dan kita mengakui itu. Jadi macai gadoi odo na pinangi nadi leon di Tuhan Yesus kepadaku sudah diberikan kuasa di sorga dan di bumi, maka mengandalkan kuasa itulah pergi untuk tugas itu.
Salila yang manginang sonido nak kita di Portibion di ngulut tahun hobar tugas nanilon ni debata. Hata ni Tuhan Yesus odo nagabe legal standing manang otoritas di hita borhat mangulahon-ulaw ni marbarita nauli satu nama didi dohot mangajari nak kaningani. Jadi dang gogotta dang pikirata bukan. Karena ketika kita disuruh maka akan ada orang yang terlalu banyak orang yang berpikir dua kali untuk melakukan itu. Alayalani naung di debata. Jadi lau maho ninna borhak mahamu. Kuasa dia mayak kamanginang di debata. Adong may huaso naung manaluhod dosa. Ngay taluhod tuhatay dosa tay. Huaso dia muse huaso na manaluhon hamatean. Dohot huaso na mangukap udian. Kuasa yang membongkar kubur itu. Ngadileo be tuhita. Gabe alat. Alat ni malo nung ngatapakke otoritas ni Tuhan Yesus mamaritaw barita nauli. Tentu danga dong be inganan, danga dong be partikian songonido, danga dong be perrohan ni jolma naso olo muba. Dengan otoritas dari Tuhan itu. Tidak ada lagi tempat, tidak ada lagi situasi, dan tidak ada lagi hati manusia yang terlalu keras yang berada di luar jangkauan kuasa Yesus itu. Bahasa saya gudang dope sonaria kana martakang ala juta jol mama make pikiran nado laho mamudai laho paingoton do takkan asing. Sekali lagi manginang dengan otoritas dari Tuhan Yesus. Tidak ada lagi tempat, tidak ada lagi situasi, tidak ada lagi hati manusia yang terlalu keras yang berada di luar jangkauan Yesus. Jadi marhite huasoi maka damang dainang patupota tolu tugas nak kaningani. Dia matahina parjolo mamudai madidi dohot mangajarhon hatani debata natuluon. Na parjolo tabereng ma menjadikan semua bangsa menjadi murid Yesus. Podai hamuma saluhut bangsa. Jadikan semua bangsa menjadi muridku. Nah sasitong naudo intina tujuan nih tugas panggilan. Carana didok lau mahamu. Bergilah. Jadi penekanan nih hata lau mahamu ima berarti unang ngongok kita. Jangan diam, jangan berhenti. Ketika kita menerima firman Tuhan, ketika kita mengalami kebaikan Tuhan, maka kebaikan itu, maka firman itu harus kita sebar. Unang tabukus-bukus di holat dihita, unang saya holat dihita. Berarti orang Kristen yang mau pergi itu tidak sedang mencari nyaman atas dirinya sendiri, tetapi dia mau pergi. Kekristenan tidak boleh menjadi komunitas yang pasif, yang hanya duduk diam menunggu orang datang ke gereja. Nah salah satu amanginang na mardalan waingon luar biasa do ta apresiasi do seksi sekolah mingguan. Nang peola 3 bulan dope, tanggok sabulan dope. Mereka bekerja di bawah. Mereka bergerak nang polai pabuah-buah. Au ma pabuah-buahon. Mulai topoti jabutan non, arong sekolah minggu sia jabu na satu gerejaon. Rodo na sila manopot manukun. Sukunon nama kenapa tidak bergereja? Ala memang orang tua sudah masuk kepada pola pikir instan. Anak penting marminggu manangi sope, nasono koma, tabu musee di son, eliat do roti. Baisani lihat dembegi. Jadi harus berjuang. Dan inilah yang kita harapkan. Kita harus keluar dari zona nyaman hidup kita, pergi. Mulai dok pergi dan nekol lawi ta tua free kate. Alai ta parbue homma. Akabarita nauli. Hata ni debata tudongan. Di dia hita karezo, di dia hita bergaul, di dia hita rap do tak kadongan. Tabarita homma haburjo ni debatai. Dan na pole kota buah Bibel dungi jong mahita ilapoi hatani debata dihita dan pola songoni. Siapa kata yota na patuguhon, siap pikirata na boy mabay jolma
menyadari hina argani partodion. Itu cara kita untuk memberitakan Injil Kristus itu. Jadi unang ngongong alai tetap mahita bergerak mabuan barita nauli. Napa duahon baptislah mereka. Napa di diono nak kamanginang totu tapahami itu sebagai penegasan identitas tak. Karena dengan baptisan orang percaya sudah memiliki identitas yang baru, yang berbeda dari yang lama itu. Nggak berbeda be. Amanginang taja mazolo satokin Yesaya 44 ayat sada. Ya. Tetapi sekarang dengarlah hai Yakub hambaku dan hai Israel yang telah kupilih. Yakub dan Israel itu adalah orang yang sama. Itu kan? Ibana doi sosok. Tapi perubahan itu terjadi, itu disebutkan dalam Kejadian 32:28. Di dokon suruh-suruan ni debata tu si Jakob dung marsiranggo da sida. Dan si Jakob begoarmu isi nama si Israel nama. Siapa Yakub? Kisah Yakub itu adalah penipu. Itu kan kalau nama ngoto-ngoto itu manusiawi. Tapi Tuhan dan si Jakob begoarmu isi nama si Israel nama. Molo hata Israelon sebenarnya Allah tersenyum. Dia sudah dipilih bukan lagi dengan status dan identitas lama, tetapi identitas yang baru, Israel, yaitu umat pilihan Tuhan. Ima ibana mace bagas do amanginang lapatan ni perubahan ni si Jakob gabe Israel songoni do nak kita. Jadi terdiri kita itu bukan hanya soal ritual air dan herano perlu do sipata memang mabe pesta-pestana ate. Alani dolo sudah danak terdidi ala subudu pitulangna. Apa di RPPT diatur hodok 10 patari dung tu budak danahi. Ngaikot dibuan terdidi unang do zolo boto makkatai. Ayah songoni danak terdidi 4 tahun ngamalo makkatai. Zong terdidi. Iba pedite ma ai tarsonggo ibana la ipaleli pedite. Betar sungguh berdite, ipalele ya. Jadi mulu orang sakit orang pola tapai mai mazulu boy tulangga, zulu belga pinahan ate, 10 patari dung seorang ibana itur tabu matu padidion nabadia. Nah, itu dia. Ada identitas baru dari baptisan itu. Karena menerima baptisan itu kita tidak butuh respon siapa yang dibaptis, tapi kita butuh belas kasih Tuhan. Hidup bana poso-poso terdidi dang pola zolo dia tusi ai satu nama tua boy do dang dia tusi zol mahatari debata alai di sahapom matu ibana didi bana tu bagasan goarni debata ama anak doto di perbadia idol legitimasi dia sudah identitas baru songnido hitak kadamang dainang alanido sian na padua onon na mangalod dihita tugas taima na tutu disudia karana do soal padidion. Tapi kita yakin bahwa baptisan itu adalah diberikannya identitas baru supaya dengan demikian kita membawa orang masuk ke dalam persekutuan dengan Allah Tritunggal Bapa, Anak dan Roh Kudus. Nah patuluhon ima ajari hamuma mengaradoti hatani debata. Ajarlah mereka untuk melakukan perintahku nina Tuhan Yesus. Mengajarkan untuk melakukan perintah Tuhan. Ini mau menegaskan kepada kita bahwa menjadi Kristen tidak berakhir pada baptisan itu. Ngatar di kita nunga, ngatar di anak kota unga, alai dang saya holad disi. Ido banda disukun na toras. Naolo doho mabuat danahon. Tu bagas zoro tu permingguan. 'Mingguon. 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 '
Jadi molo so diulaho non mardosa donatorasi. Molo so dipodahon tu yang nakon nai harazon mi debata. Alani kon taraduti do nasida marhite na olo mengajar honatani debata. Ajarlah mereka melakukan perintah Tuhan Yesus. Mengajarkan firman Tuhan adalah sebagai follow up atau tindak lanjut dari baptisan. Sebab dengan pengajaran firman Tuhan itulah kita menjadikan anak-anak, menjadikan sesama, menjadikan saudara-saudara kita menjadi murid yang setia dan berintegritas, memiliki komitmen setia di hadapan Tuhan Allah. Oma tugas tak kadamang dok dainang. Molo tasukun ahadona secara praktis pangaredution Tuhan di debata. Ajaran firman Tuhan ahadona secara praktis. Maka holongi musuh mengasihi musuh itu teh isi ibadah. Rohana marpamuati bahasa Indonesiana mau memaafkan atau mengampuni. Dungi musai mangulu di bagasan habadiaon hidup dalam kekudusan. Dungi mau berkorban. Itu hal-hal praktis yang hadir dalam interaksi kita dengan sesama. Mau dua kamanginang, mau lah teh nomor sadaya anakin. Mengasihi sesama pe mau lah ke. Alana hitaon standar ni hita lang binoto adong pengaruh nasian filosofi ni halak batakon take and give sisuli-suli. Kita baik kepada orang yang baik kepada kita itu kan. Itu Quran nai bain. Alai dang disibe ha Kristen ini memang iko bodoh hita saling memaafkan dan saling mengampuni apalagi mengasihi. Salah satu cara manginang tauji majo manang yakon dongatta manang musut tai. Tak coba majo. Buasa asa mau rumusu. Ale tang yang nadinggam bada. Suatu kita yakon saya ripas maniani. Lu jaman no papung sosial tu sih. Sehat-sehat may bana lam ture pikiran na li Tuhan. Asa boy dong aku ibana. Hola namin itro nama WhatsApp na. Itormenya apa nama? Sulit ya dengan pikiran kita pasti. Alai molo saya pelihara doi, kita tidak mau membuka diri untuk mengasihi dan merenungkan kehidupan kita ini. Kita sendiri juga kan susah loh hitak kamanginang. Ay molo adong do, ay olah sada musuh ngasih kon pasiding-sidingon unang pazupang kan. Molo 2, molo 3, molo 4. Basudigang naman no surukat ta unang pazupang. Siya na doon ni mana lihat sanom mau susah mah. Akhirnya kita susah sendiri. Lebih baik memang mendoa. Maul alai dok kaningani kuaso ni Yesus Kristus do pakyot talah manangyak koni. Manangyak kon asang giat adong hamu baon boy hita masih zakoran boy hita mardongan. Catatan penting di sini adalah tugas kita bukan sekedar membuat orang beragama Kristen. Tetapi ada tadi beberapa 2 step 3 step itu yang harus kita lakukan. Yaitu mencetak murid-murid Tuhan Yesus yang hidup mencerminkan Kristus. Nah parpudi hamok kadamang dok dainang baga-baga padongan yang didebata janji penyertaan Tuhan itulah yang menguatkan kita. Tajah Mazolo ayat 20 bagian B Matius 20 alon ya. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Itu nak kaningani amanginang naborak do na mula ulau manugun-nuguon. Alai saya dong do hagugoon padonganion. Borak do gabezol manarade mangukap rohani dongan asa lamdenggan. Alai taingok ma dang sude medan pelayanani songon nata pikiri. Dang sude zolma boy majalo akan adenggan. Tidak semua orang. Adong do zolma dominat do pikiran na dikuasai hal-hal negatif. Adong do songoni. Secara psikologis deh. Binain nauli tumi bodo curigana. Dia mai
atar burjusa na ada nama guru naingon dang ikhlas macam apalagi binana orang denggan song ni do jolma borak do ulau manugunuguon adong do jolma dang lomoro hana denggan ay lomoro hana susah nama benda denggani adong do songoni ikut tasadari doi sebagai medan pelayanan naikon ado patta molo hita sahuria ono 107 keluarga waing meragam-ragam pangalahona meragam-ragam cara ta merespon itu medannya contoh medannya tapi jangan berhenti karena Tuhan menyertai itu nakin andalan jadi ternyata penyertaan Tuhan ini tentu mengubah kita menjadi bukan orang yang baperan ate ay jolma molo baperat jolma borak don sudah do ulon nadinggan alang etor perjulu dia nalisai bana molo huduk annok katakon atik behadi jua apalagi molo saat bungai dok HP adong feedback na dang denggan alusna lamaci roha jadi kita harus persiapkan tapi persiapan kita adalah dalam penyertaan Tuhan jadi amang inang ikut tengok mak godang do zolma dengan berbeda-beda karakter untuk merespon hal-hal yang baik nalai nak kaningani ngai dokon Tuhani ida ma saya nadong anakku doho rasa roh ajal lihat siang anon satu keyakinan kita Roma 8 ayat 31 molo debata dong ata ICB alota jika Allah di pihak kita siapakah akan menjadi lawan kita iman akan jaminan dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai pada akhir zaman atau ngamak amanginang tamulai ma sial lingkaran na terdekat memberitakan mengajarkan firman Tuhan tamulai mai ise mana jumonok tuita to tuja utabe mungkin amanginang hutabai jo sautik ditikki di sosialisasi hon tabe bima pertanyaan di jabuta Petur Gudang do membantah ini terpatu-patu pai adong madokon anakku di Amerika dok di saddo dang boy gudang dok itu orang musim dok papungu pilih musim jadi kita masuk kepada standar menjadi orang Kristen yang selalu taat kepada Tuhan tabain mai tak minaboy tabain molo sehari seminggu tapi matik kinaboy sadi hari dang polek kon jam nasaun tabain ma jalan molo dipoto pe i motivasi doi dang napabubuahon ayarong gosol mama bain noeng ternyata dong do sa distrikon distrik Medan beberapa distrik membuat itu HKBP membuat itu asabuhado asalam zono do nakkaningin parsauran do tongani bagas kapan kita lagi bersama-sama dengan anak lewat video call aku dang media tapake boy manang nadi dia pe ya nakotai boy do anon martangi yang satokin ulan 5 menit do mulu boy marede nanggo pala martangi yang rak martangi yang ala memang zamanot dituntut dohita menjadi orang-orang yang kuat pagodaku persoalan nasotatusi ala ikut tamulai dosian bagas tabi dang adong paksana manginang dah tapi gereja menyediakan supaya kita semakin terbangun secara spirit adong doh memang alus naga songon naposi ayunang pagodaku pangiduat tatu Tuhani alehi tadang oloro tibana anggo daftar menu tangyang tanagudangan ate alai hurang olo hita zonok tibana terlalu banyak alasan-alasan yang kita buat untuk menghindar alai saya tadok doa adalah komunikasi dengan Tuhan alai dang olo hita berkomunikasi ai gari idahan di restoran di rumah makan ikut zoloni dok doa saro hudul maso amu isi ngomong narodo apalagi mah di zaman noengon ikon order dulu kan lain dulu bayarnya order ngomong mah itesi satu nano kodang roy so nangunang idok kod nahurang roh ado harwai suruh ma lawi kita bicara dengan pemilik apalagi matu Tuhan godang tapangido tak godang tahasi holon alai dangolo hita makatai do tibana dangolo hita secara kolektif keluarga lahu makatai do tibana mari
bicara dengan Tuhan. Unang saya di pertanyaan tabai sudah daftar reparsi tangyak kono ni meradu mergejang-gejang. Oleh pegajak kupadita parjamita martangyak ngabol lang bisa beriba buti. Lebih baik di rumah, di Jabu mah. Suku dak dana yasi tangyak konon. Ada mau didoakan. Edang tabau to pergumulan ni. Godang do pergumulan ni dak dana kona manginang tuntutan ni omakna. Omakna mado ikosongonon. Setiap bulan siya karezo. Kapan kawin kawin? Saya ulani masuk sukun. Jadi dulu biar dak danahi rotu Jabu. Wala saan Jabu sukun na. Kapan kawin? Atu ba ako may so pinaliling-lilingin na. Dulu mo mo maknay. Ngahira mo mo maknay ngabobe ngaman terisul matu kamar. Mari kita cari komunikasi yang lain yaitu dengan berdua bersama. Boy dua manginang. Wala nopak do na mga lusi. Tapi gereja memfasilitasi dan di sana tidak ada paksaan untuk berdoa. Berdoalah. Tamulai masih najumono keluargata, pangisini bagasta, tauruti mamuse tu dongas sapungwata mamarita barita naulion, dongi muse dongas saulota. Di mana kita berprofesi. Jangan orang lain mengenal kita sebagai seorang yang contoh pemarah. Tapi biarlah orang mengenal kita sebagai orang Kristen yang ramah. Ketika kita menjadi pemimpin, menjadi pimpinan, jadilah pimpinan yang mengayomi. Jangan memimpin dengan otoriter yang membuat orang lain tidak suka. Asal orang dipasiling-sidik kita. Saya ingat dua manginang adong go tiki SMP adong do guru killer. Molong edok guru killer atau kalau namuruk nama moloro. Jadi molo absen nama tahun buat tersehera na merdeka do portibion. Unang sampai songoni hita. Menjadi sahabat bagi siapapun. Dari tempat pekerjaan, mari kita buat lagi sampai kepada hal-hal yang lebih luas untuk melayani, untuk memberitakan firman Tuhan. Asa disima manginang nung ngatago kibe tugas do tanggung jawab ta songon sisian ni Tuhan Yesus. Amin. Mau lihat ya Tuhan nung ngasaur hatami di Minggu Trinitatis sadarion asa sudah kami makatidak kod debatasi tulusadai ama anak do tod di parbadia marhite na kuzalo kami persuruan sian Tuhan Yesus Kristus asa borhat kami tu portibiona le Tuhan laho mamudai saluhut bangso madidi nasida tu bagasan guarni debata ama anak do tod di parbadia dohot mangazar hon nasida mangaraduti paretam pargugui mahami Tuhan hupuk kami mai mulai sian lingkaran kecil di tongani bagas nami be karena toras naing ma dipatuduhon peran sebagai imam manguluhon akayanak kon tu parsobau mangazarhon hatam dohot mamudai akayanak konna akayanak kope gabi kasih tangihon hataima na olo tinggil tu mangihopoda asa marhite podai adong perilaku na denggan karakter na denggan dinasida berinteraksi tu akadonganna atau ngali Tuhan pos dorohanami nung asahat tuho ali Tuhan Yesus waso di Banuagijang doh di Tanoon jala di pasu-pasu hokoi tu hami asa margugo hami Tuhan mangulah katam rap dohoti mahami marpakiri bondope tuasi ni rohama le Tuhan diragam ni akka si holsohono di ngoluon sayunang loasi mangabati hami gabi akka si siamu naburzuroha lahu mamaritahon haburzuomu urupi kami makkamonak konakka pergumulan nami jala lawas sami Tuhan margogo lahu mangadopi songonima pasu-pasu akka ulaw ni tangan nami dohot akka napinarsita nang akka nahusak kapi kami di tongan ibagas nami be urupi kami Tuhan lahu makkamonak koni asa boy denggan marturi akka ulaw nami bain sangap di kuarmu saya pahit sa roha nami marparsaora rap dohot to asa jupangan uli kami Tuhan gogo madala ning ulo namion pasu-pasu pakubasyon ni huriam sahat roditikyon ho Tuhan mangaleho bisuk sudiak ka komponen ni parhobas ni huriam baik di akka ke panitiaan panitia pembangunan panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon songonima akka seksi-seksi di kategorial di tolu dewan pasu-pasu kami saluhut na di bagasas sadani roha
pasauto nakaulo pakkubasioni. Sudah ruas ni huria mali Tuhan, totong malehot to di parbadia madongan inasida. Asa sailam terbangun di rohana sida, rohana masiadjuan. Mangalehon akka kritik saran na denggan laho pauliulihon. Asa sudah mahami terbeban laho pauliho kuriamon. Marhite akka media do cara na boy banon namibi. So ini Tuhan perangkat ibadah di parminggu pukul 10-on pasu-pasu ma pakkubasyon nami. Sadarion biak kaulon na maragam totong madongani hami di pardalanan nami peramoti ali Tuhan. Uday hami madinggan ni basam nasay totong rot tungulo nami ganuk marsada-sada ng keluarga. Las rohan nami Tuhan. Gabi margugone baru mahami. Mamuk kaulon nami tumarsugot. Jala di bagasan asini roham tarpasu-pasu ngulu nami dohot ulon nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiak kami Tuho. Amin. Maredio mahita laos ditik na maredio mahita pasaton pilihan paduahon. Ito butuh
patangyakon mapiliata. Halidi bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulo na razaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang, say pinarbadi amagwarmo, say Roma harajawmo, say saud malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim.